أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد. Maremu Facebook on teren kannanu, o be su kahumanten kuɲini, be su mamana, be su barka saxoy. Alhamdulillahi rabbil alamin. O wa Alla tegana na mama. Allahu subhanahu wa ta'ala be ga ra hadamarenmen do jinnan taga, a taga ti, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Allahu subhanahu wa ta'ala kana Qur'ana noxoni a ti, "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." A ke Allahu subhanahu wa ta'ala a tilanan sehe Qur'ana noxoni. A ti, "إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا." Allahu subhanahu wa ta'ala a ra Qur'ana ke yanqandi a ra su ko. A tilana fare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a tilana faren xi kato o ya. "وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين." O maremu, o sehena mani kama linki, o wa munanan sehe kan ka kama. Maremu, ke ni jinne gumaxo ɲa, jinne gumu. Jinne gumu benu ga giri, parce que o voyage no, o ra jamana gabe, o ra hi gabe yara, o ra jamana gabe yara, o ra hi gabe wari, o ra hi gabe tu. O ku golle ni jarane ɲa, jinen setan ŋa tu ku, a ro médecine traditionnelle ni ku. Ay hatamini jamana na logo kun tara, o gan tara noxu be. Ke ya no gana ira jamana su, o wa publier no o ra ke jamana yi. Maremu, xibaru yugo na wono ŋa ku bitonu hili na o tu daru menu ya na la wara lenki. Ke manxayi ni xanxayi, ke ni jinne gume manxayi ɲa yi. Maremu, o na tu nanti hadamarenme ladini gume ga ma kite an ŋa. An ta ken bono faren li na o ladiya, no wara ho siren kama. Na ho siren koyo o ya, na ho buren koyo o ya. Ku waxatunu jinne gumu benu girinten ŋa ni. Xaramoxonu ŋa sehi danŋanini, debe noxoni, o nta ri ni debe wutu ti toxon ŋa. Nxa WhatsApp nun kama, Telegram nun kama, réseaux sociaux nun kama lenki, aw jonŋu banŋe su ka humante. Sonugu, o miri o nta xasi de. O miri o nta xasi. Nto o miri sonunku o nta xasi de. Duna o ɲemene de. Duna wo ɲemene, janko a noxo ho. O manu an kun benu ga giri ke waxati ya. Alimami ŋa sehe jinne gumaxon kama nanti haramu ɲa ni an ta gemme. Sere su ga wo jinne dimin timini. Haramu ɲa ni an ga kara kama. An puri bure diga laxara. Alla xati nta yanpene sere maxa, sere be ga ra hille kawi ka Allahu subhanahu wa ta'ala. An kun ŋo jinnan dimen timini, an kun ŋo jinnanu lagana na kun bato, nan dangi Allahu subhanahu wa ta'ala. Alimami ŋa ra ken ce hon koni, an kun ŋo digana kome kason kutu na ken kini alimami ŋa. Ti barima, ti alimami, pourquoi alimami nda ko nanti jinnan dimun paramunceni? Alimami, a siginte na faren sigiran ɲa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kebe haraminte na wa koni. Alimami, a ra wo wajuni ɲaana, ŋa wajuni jama keri, a wo jena na ŋa la, a wo taxunu, alimami ɲi ma watu karsa hay ke, a wo jeneni. Ŋa est-ce que alimami ŋa na koni kutuba noxoni, walma alimami ŋa na koni wajuni noxoni, nanti jene paramunteni? A wo diki jene nana ke, mais est-ce que alimami da hobure ko? Alimami ma hobure ko. Ŋa alimami na ko nanti jinen dumun paramunteni. An da famu wa? Ken ŋo di kanke ŋa, Alla nta haramunteni, faren nta haramunteni, alimami nta haramunteni, alimami ni ta saxo faren saxo ra batiɲa. An ŋa na taŋo gajange ɲaana an ken toxo. Mare mun ge ken ko na gara jinne gume hoho ga wo Mali ni yere, jinne gume hoho ga wo Côte d'Ivoire, jinne gume hoho ga wo Faransi no ŋa. Ŋero jinne gume o ra me wari. O ra gajan gabe ɲa. Xara tirine ɲa ti sedu mangane Abidjan, an ga ni toxon koni, a loxa sere be ga nta tu. Ŋero jinne gumu na gajange be ɲa Côte d'Ivoire, a loxa sere be ga nta sero. Jinne gumaxo ŋa koni be su dangane ni tonŋu yiti. Wa harami ɲa ni an ga kara kama suwan puri bure diga alqiyaman kota ŋa. Jinne gumu ko a wo golle be ɲaana. O na ko soro ndangani ni soro na famu. Golle ɲan joppe sasa de. Sere benu ga ro jinne gumaxo keri, sere gabe ro jinne gumaxo keri. Wate ɲa sabu dangani ni. I watu, i wutu na ndigi kini jinne gumu ŋa. Jinne gumu ndi jara. Na jinne nsegeni i yonkolani. Na kui dangani ni kati wulani ke jinne na yonkolani. Mali jinne gumu ko golli ti jinnanu benu o tini ti narena. tonge ɲani, jinnan xibari ke tonge ɲani de. Nxa Mali su jinna gumu ga wo golli ti jinnanu beni. An da famu, yo jinna, i tonge toxo ti Narena. I wo golli ti jinna benu, i wo ke benu toxon koni, i na ti Boroja, i na ti Tamba, i na ti Soma Solomani, i na ti Jaba, i na ti Numu Damu Fane, i na ti Sidi. I golli ti ku jinnanu ayi. An ke ma domi jinna walli, a binne na kule na an ke nta walli. An ke ŋo diga na an ke ŋo ra diba, ya toxo diba ŋutu. An da famu wa. Ti an ke ŋo jinna toxo buguni ni. An ke ŋo karsa jinnan toxo buguni na jinna muga yonkolani. Na wara kurusine ŋa, Alla ti, o na maxa kurusine ŋa, hoho dangane ŋo xote ŋa ga ma maganci ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ŋa jinna gumu ko yono hayni ke nta salini, wallahi nta salini. Soma Solomani hay ke, jinna gumu be ga ɲi Côte d'Ivoire, o ga ra gajange ɲa Côte d'Ivoire. Be suwa to, Abidjan suwa sero, a ga a hinga passe moxo be. Soma Solomani a na jinna gume ko yonkolani, mais wallahi a nta salini. A nta salini. Yo, an ke ga nta salini, sinen xasun 12, an ke nta salini, an ke toxo. Kebe hay Bamako yere, an da famu, i wo tini ti Numu Damu Fane wa yonkolani, soninke ɲani, wallahi a nta salini. A ɲi tuba tatinan debe ɲa yira kata baka nonga. A ri tawo Bamako yere, a nta salini. Abada na nta salini. An da famu wa. An ɲi ŋa nta salini, an ke toxo. An ko na ti ti jinna kati wulani ga na ro karsa yimeni, tanŋo ɲana nabure gume ŋa, i na jinna yugunu toxon koni, ti ke ŋa na ɲa ɲonkolani, an da famu wa, tanŋo ɲana nabure gume ŋa. An kun xa. An kun hay luwanse ɲa yi. A ga ma goli na konpe gumen tuga, a wa xirini na a wara selle ŋa. Jinna ra nta hoho ɲana sere, Alla ga ma kebe lakatu. A ra nta n kalli. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله. Sere su yonkin ta baka man ka Allah subhanahu wa ta'ala ga dunŋe tay. Allah ti, وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Jinna ŋo nonga, korte gumu ŋo nonga, i ra nta sere su toro no ma Allah subhanahu wa ta'ala ga dunŋe tay. Donc, ka kanu Allah subhanahu wa ta'ala. An gum benu ga ra message ŋa na, awo kana wara Telegram nun kama, taxo kalla jinna gumu, o ra yaxare yugo ce kane mugu. Ti ke o kalla ke jinnan xibari ni. Ma, sabari. A ra na hakare sike kini o ra ŋa, an pakare ɲa ndi ga wayasi. O Alla ɲa ga na hakare ke li yero kalle na. A ro hono wotini, hono ra vocal ŋa na jinna gumun tonge ɲa wono ŋa, i siti ŋono ŋa. Ho giri na koni nanti tinno, ti jinnanu nan giri, ti gajange giri, jinnanu nan giri na gajange ɲa, jinnanu wo gili na mane gajange ɲa. Lengiri wara no ŋa wa. Alla ri taga a wo ku, Alla ra hadamaren pasu dunanta jinna ŋa. ولقد كرمنا بني آدم. Alla ra jin hadamalemen daroni dunanta jinna ŋa. Nabi ɲume mugu hadamalemeni, xiharu mugu hadamalemeni, kan nabi ɲume bane bugu jinnanu ni. Nabi ɲume ma bugu jinna ri, xihare ma bugu jinna ri. Fare sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a do ma kona tire, a ga na yige, a ga na silamu, a ga na yige, a ga na xoten seri xati bismillah. Alla wo mu xallo nayi jinna silamu ŋa yigana. A ga na diga jogani, an da famu wa, xa maxa a ga nanu ku, do a ga sinu ku, i xuro, xa maxa i wutu na ga du senu ne taya. An gunna, an ku jagu ku, a ra a ga naburu ku, i xuro, jinnanu naburu ɲana ku ɲigana. Jinnanu, i dabanu, i na ke ɲa yigana. Faren da kesu koni, o ku dangani. Jinna gumun pay Côte d'Ivoire no ŋa. I hay Côte d'Ivoire no ŋa. An ga na diga i ga nan diba ŋutu, nan jinnan toxon buguni. I wa koni yaxaren da, yaxaren kina danganini. Nanti an na maxa saxu da ɲaxe ŋa tene ŋuraro tarata ŋuro. Nge diga ge giri yere, nge diga jarane ŋa Baraza. Yaxare yugo ndi yaxe ɲaxi, sinu 12. Tene ŋuraro juma ŋuro an ta saxali yaxare ŋa. Ti ke ni jinnanun kota ŋa. Wallahi, Côte d'Ivoire hayere, be su buga sero. 2010. An da famu wa. Yugo ke, a ra yaxa, a ga na sere su ga na diga noxu ŋa, an ŋa tun tengane jinnan xibare keri. A ga na jinna ke toxon bugunini. A wo tinanda maxa saxu da ɲaxe ŋa tene ŋuraro juma ŋuro. Ti ke ya la an ga na saxu da ɲaxe ŋa tene ŋuro waro juma ŋuro. Jinna ke ŋa ɲimen karna. Et puis xari, yirame go wono ŋa wo tini buguni fini, kono wolonfila, buguni fini ke. Ti yaxare nan diga ken jumen xobo, an wara ken pendele ma ɲa xobo. Baya yugo wono ŋa, i wo ken bayan kona na jinna gumu ta na ken xobo. Wusula yugo wono ŋa, jinna gume ke wusula ke dabarini. Na ko yugo ndangani tene ŋuro a ro juma ŋuro. An ke na saxu waranda ŋure. An ɲa ken na ken poblini roni. Na poblini dore ke loni. Na an na fama kono wolonfila ke sita pendelu ma na bayan sita kama ta bane na saxu konpe xoreni. A na dara kulen bahi taxen kama bane na saxu. Ti ken ŋuro ni jinna, a jinna ɲugo. Ta jinna ɲugo ŋuro ɲani ken ŋa. An ke ɲana ɲaxe ɲaxe, wa ɲe jinna ɲana an ke ɲaxe ɲaxe, an ɲaxe ɲaxe na kinanga. An ɲaxe ŋana watu ko na jarana. An ke wo konpe be siginini. Jinna na an de mana konpe ke sigini wo. Anke ŋo toroko toroko be ɲaana na bure munu na li yaxare ke yigani, jenne ke wa anke demana ke ŋa wa? Mais pourquoi an kun jina gumu wa koni nanti ti yaxare yugo na maxa Saudi yaxe ŋa, tene ŋuro a do juma ŋuro, sinu mani me, mani me, mani me, mani me, mani me. Anke kana suro ne ɲaɲa, ma an kana bono ne ɲaɲa. An kun bay jago be no kurusini. Alla ti Qur'ana noxoni, "إياك نعبد وإياك نستعين." An kun jina gumu benu go a ga wo sallini. Ko ta su salli waxati su, a ga wo tini, "إياك نعبد وإياك نستعين." Alla, nge wa nge baane a batono. "وإياك نستعين." Alla nge wo demayi mundunu anke Alla baane a maxa. Yala an kun jina gumu ko an kun Alla baane a batono wa? "إياك نعبد" be a ga wa koni salli waxati su. An kun wo Alla baane batono wa? Wallahi a ga nta Alla baane batono. Parce que an kun wo digana diba ŋutu, na jinanun xiri ni xiri na li. Sere be watunte ŋa ri ni tirini a xibaare ŋa. Jina ke na garen kuto, faren ti jina nta tonŋu koni. A ga jina gumu, a ga nta tonŋu koni, jina nta tonŋu koni. Abu Hurayra radiyallahu ta'ala anhu, Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ga ra wara nan ta na Baitul Mali gardi. Jina li na li fayine ɲa. Abu Hurayra raga tahana ŋa. A ra Abu Hurayra ɲaga tani wara tintarini. Ta hilani ŋa ari a ra raga. Ta sikani ari Abu Hurayra ti tinta wara ti wura te fare no ŋa. Jina nta danga ni ŋa ra, ŋo aya yugo kinna ŋa Qur'ana noxoni. An ga na ke aya xara, o ku jina setanu ro, o ku jina setanu ro nta toko ke noxo ya. An ga na aya ke xara, ke ŋa to Ayatul Kursi ya, ke ya ni jina ke ga ra Ayatul Kursi kini Abu Hurayra. Soxoba ŋa Abu Hurayra di faren tirini sallallahu alaihi wasallam. Faren ti garante na tonŋu koni. A ra ke be kinna ŋa, a ra tonŋu koni, mais a yime ni garante ɲa. Wallahi, jinanu ku nta tonŋu koni, jina setanu ku. I ga worono sere suru na hoho ko a su gare, a su jamba. Nga an ke be ga ni jina gume ŋa, an ke nta tu, parce que an ke core ma an xanne, an ke na ntaxa baka kay. An ku ɲaana suru le ɲaxaru, ni toro, ni wara. Yaxare ya, tere be yaxun kutu deri lenki, hoho nta gabay. Jina nta kine xusino hoho le. Kan ga na jin saxe ke be, ke na kanu sini. Ti jina ŋa ya. Sere be ga na bono. An na fama huri, a toxo sere ga na bono. An na fama wa, yaxaru na santi nan kanu seni. Ti yaxa nta hure ŋa ni. Jin ga na kanu ke be, ti ken wo kanne seni. Sere ya kusine be nda butu, a wa kanne seni, ti mani wa ti jinna ŋa yi. Hari misiri noxoni lenki, a wa yaxare wara, a wa kulene dew, a wa kanne seni, ti jinna ŋo dabati. I wara a ga noxu ŋa, an ku ɲa wo kana ke fitna su girini. An ku na ti xari nanti, tanku ŋo kalla di jina gumaxu ŋa. Xa xara de. A ra na haqare sire kini o ra xa yi. N da ke ɲa ko, jinna gume, n da ke ɲa ko Abidjan noxoni no. N ga toxo i miso ɲaana yaxare yugo ti, ti ke jine lanta ragene. Ti ke ni jinna gume ɲaana, ti ke jine lanta ragene. N ti Abidjan radio ni Ali Jankumba wonno. N ta danga ɲini. Abidjan journaliste i li, journal ho ga wo Abidjan, journaliste i li, i la filmé. Jinna gume ke ŋa mundu na maxa. An ga wa Abidjan noxu be Ala Musari li a radio kaŋa. N gere an ke, ŋa n jinne ke ragana. Ŋa ma raga ga ma ti, i wo garen kama, an nan kutindi. An na fama, o ra laydun kini me, Ala Musa yaxare mali. An da famu wa. Jinna gumu be no a ga ra ke ko a ga wo duna noxu su a ga wo France. N ke ŋa n biyen kutunu. Mana ŋa, an ga ti jinna, an wo kalla jinna gumaxu ni, jinna gumaxu ni tonŋu ŋa. Ŋa n jinne ke ragana. Wallahi, a wa koni nanti wo gare ɲa kama. Ma biye kutu de. Ŋo tila ni numéro kinna ŋa, ŋo sapu numéro ŋa kinna ŋa, an ga wo France. N ke ya n biyen kutunu. An wo gili baka France, an aller-retour. An ga ni jinna gume ŋa, an wori ni Mali ni yere. N jara ni noxu, n pa n jara ni noxu ɲa yere. Ŋo jinna ke ragana. Duna su an ga yanqa Mali ni noxu be, o journaliste nun xili wa filmene. Ŋo jinna ke ragana. An ga wo ke be kama. Jinna ke wo sagana sura, wa su, a wo tini i ke me, a ga ma ɲa nan ti na tu. Ŋa, an na ɲe ɲo an biyen kutunu an worini. An na famu wa. Xa hati haramalemu ŋa, a ga maxa haramalemu toɲa. N ke wo jinna gumaxu ɲaana, ŋo na buren kitana. A ɲa ke, pasi ntari. Ken na ɲi may, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. O ri ti dallu ŋa honne honne, ke hay video hana hana ɲa yi, Soninkan xanne no wo ke walla. Je Suratul Jinn. Allah subhanahu wa ta'ala ga ra sura be me yanqani jinnu xibaaren xanne maxa. Suratul Jinn. Ŋorini ŋo video ke ɲaana. Waxati su kawmante, wara tay semaine baane su wo video baane walla. Ken ni video hana ɲa na kini Soninke su kawmante ŋa. O miron taxa sa an kun benu ga jinna gum ŋa. A ga wo kana surun toro jamana ke noxon yere. A ga wo kana surun toro a France no ŋa. N ke giri yere n diga France. Jinna guma be ga bugu jinna guma xoni France. I wo siti ke kama, n ke siti ŋono wa kama. Ruqiya Sariya mangane Telegram. 1500 harama leme a na kama. Sere be ga muna nan ceta kama Telegram n télé sarisi. Ŋolli muren kinanga. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا.